Tere! Tere! Tänane avalik ülesvõte on meil Reimo Võsa Tanksooga, kelle näituse keskel me siin istume ka. Näituse pealkirja on Vahetu vaevatasu. Ma olen päris kindel, kus kohast me alustame peame, Reimo. Alustame lihtsalt kuskilt suvalise koha pealt, et kuivõrd meil siin taga see sein on tühi ja tegelikult kuigi video nagu ülejäänud saali ei näita, see ülejäänud saal on ka võrdlemisi pilditu, aga samas on meil just kui tegemist fotonäitusega. Kas sa natukene avaksid seda situatsiooni, millesse su näitus või millesse sa ise näed oma näitust paigutumas või? Et sul on just kui neli fotot, aga ühtegi neist fotodest ei ole, et meil on nende fotode kirjeldused, mida sa kirjutasid. See on ka labane küsimus, ongi nagu, miks sa seda tegid või kus konteksti sa näed selle kukkuvat? See küsimus on kaks poolt ja ma arvan, et ma alustan hoopiski sellest, et miks ma seda tegin. Ma tegin seda selliselt niimoodi, sest ma ei tahtnud teha pilti. Ma tahtsin vältida seda, et ma ise toodan pilte juurde. See on üks nendest lähtekohtadest, kuhu see paigutub. Selle kirjelduseks ma toon ühe vabas vormis tsitaadi ühelt eelmiselt kunstniku vestluselt, mis toimus Tallinna Sarsi projektiruumis. Tegemist oli siis meie teise kursuse tudengite näitusel toimunud vestlusega ja seal Siim-Gert Preiman andis edasi ühe loo, mida ta koges siis kolmandal näitusel, mis oli EKG-mis, mille osateitjateks oli Umbrella Group, näitusi nimi Confusion ja siis seal ta oli sattunud sellise olukorra peale, kus nukra näoga professor Marko Laimre kurtis, et näed fototudengite näitus, mitte ühti fotot ei ole. Ja selle peale Taavi Talve oli kurtnud, näed, meil oli skulptuuritudengite näitus ja kõik tegi fotot. Ehk kuhu see asetub? Ma arvan, et see asetub lihtsalt kaasakse kunsti väljale. Meedium ei ole siin peamine, on vahend. Samas sa, okei, kui sa ütled, et see näitus paigutub kaasaegse kunsti väljale, et näed, et meil on fototudengite näitus, aga ühtegi fotot ei ole. Aga kui sa nüüd jälle öeldled, et sa ei tahtnud teha pilti, siis mul see... Kõdagi väga lihtne või otse mõtelda tuleb kohe selle peale, et me räägime hästi palju sellest, kuidas meil on just kui piltide üle tootmine. Ma küsin siis nii, et miks sa ei tahtnud teha pilti, et kas see on seotud selle probleemiga, et ka sulle tundub, et pilte tehakse liiga palju või kas see on üldse pädev probleem, sest mul on kohe küsimus, et kas see on midagi uut. Või noh, isegi mitte, kas see on midagi uut, vaid kas see on tegelikult ka probleem? Kelle jaoks probleem? Minu jaoks on, minu jaoks siin on mingisugused küsimused, mille ma võib-olla ka enda näitus raames otsisin, ma ei ütle, et vastuseid, aga vähemalt mingi, see näitus oli nendele küsimustega seotud arutluskäik. Minu arvates on pilte liiga palju, et puhtalt statistiliselt arvestades, kui palju on näiteks, kui palju on Instagrami kasutajad ja kui palju siin igapäev laetakse pilte, siis on üsna lihtne nagu tehe, et neid pilte ei ole võimalik füüsiliselt ära vaadata. Isegi kui me kitsendame ühe nimetame siis autoriks. Pildi valmistaja
nagu väljapanekud siis ja kitsendame seda ainult tema jälgijate, järgijatega. Ma kahtlustan, et see ei ole nagu võimalik. Nende piltide nagu vaatamine, süvenemine nendesse piltidesse. Aga kas sulle ei... Mulle on mingis mõttes see pilti tõletootmine tundunud hoopis kuidagi kaudsel ja äraspidisel viisil pirdi enese nagu väärtuse tõusuna või noh, et kui me räägime nagu raamatutest või trükisõnast või, siis sellega ammu ilma juba, noh, nagu kuidas see, et inimestel mälu kaob ära sellepärast, et kõik pannakse kirja ja kogu see Gutenbergi revolutsiooniga kaasunud probleem, et ma selle digitaalse pildi revolutsiooniga näen ka tegelikult sellist olukorda, kus mul on tegelikult lootus, et võibolla pildi väärtus hoopis tõuseb sellepärast, et inimestel kuidagi paratamatult tekib, nad nagu loevad rohkem pilte või. Sest mina kogu aeg nagu näen, kuidas meil on mingi suuke pildiline noh, lugemisoskamatus või see on nagu midagi, mida meil ei õpetata, et on vaja grammatiliselt korrektselt kirjutada, aga ei ole vaja akadeemiliselt joonistada. Või noh, nagu selline, et mul on kogu aeg mingi vaikne lootus kukkulas, et see visuaalse materjali nagu nii hull üle tootmine, et äkki see suurendab kuidagi seda lugemisoskust või? Ma ei ole nii optimistlik. Ma pigem näen vastupidist, et... Okei, okay, Van Winkelil oli üks huvitav artikkel, mis tegelikult on siis lühike kokkuvõte tema raamatu esimesest peatükist. Ja seal... Ta toob mingisuguse sellise näite, see on just natuke vaba tõlgendusel, et 50-ndatest alates on inimesed jälginud huviga seebiopereid, mis oli täiesti uudne nagu lood temaatika valik. Et peaosalisteks said järsku hoopiski need tavalised inimesed, nende tavaliste inimeste tavalised toimingud. Kõik see, mida peetakse igavaks ja mõtetuks. Ja samal ajal need tavalisi inimesi mängisid näitlejad, keda oli õpetatud näitlema, üle näitlema. Põhimõtteliselt, et need just kui tavalised inimesed tegid oma tavalisi asju väga erilisel moel. Ja ta väitis umbes midagi sellist, et nüüd on üles kasvanud see põlvkond, kes on harjunud selle mõtteviisiga. Et tavalised inimesed peavadki niimoodi käituma. Ja kogu aeg ainult poseeritakse, mõtlemata seda, et mis on selle poosi taga või et miks see nii on. Andmata aru. Ja kaamera käitumine suuresti, noh, minu arvates on natuke sarnane, et kogu aeg jäljendatakse midagi, mida ollakse eelnevalt näinud, mõtlemata seda, et mida me jäljendatakse, mis on selle väärtus, kas edastab mingisugust informatsiooni. Ja ma kahtlustan, et selle pildi lugemise oskus piirdub ka täpselt ainult sellega, et noh, tuntakse asjad ära pildi pealt. Kui pildi peal on tuttav inimene, siis vajutatakse põial ülesse. Kas seal on midagi enamat, see on juba nagu kahtlasem küsimus. Mm-hmm. Okei, okay. Ja see on see, siit saaks jube magus teema oleks kohe, kuidas elu jäljendab kunsti. Aga okei, okay, jätame selle esialgu, minemata selle tee. Nüüd... Kui sa sellest kaasaegse kunsti kontekstist räägid, siis su pildid või see installatsioon paigutub tegelikult mingisugusesse traditsiooni, mingisuguse konseptuaalsesse traditsiooni, selline noh, nagu tooli kirjeldus ja noh, selline nagu taa, et... Ruutmeeter seinas. Jah, just või nagu selline... Ja kõik just konseptualismi traditsioon, kuidas on nagu kirjeldamine. Nüüd kui sa neid piltide kirjeldusi kirjutasid,
ma ei tea, võib-olla peaks küll rääkima piltidest, aga kui ma juba alustasin kirjeldustest, siis jääme kirjelduste juurde. Et kuidas sa neid piltide kirjeldusi selles mõttes kirjutasid, et mida sa noh, üritasid saavutada? Et ühelt poolt nendes kirjeldustes on olemas see sama see tooli entsüklopeedilise definitsiooni nagu iseärasus. Just kui on ju, et me teame, et pildi peal on Trump, aga me ei ütle välja, et pildi peal on Trump, aga samas on noh, terve hulk nagu mingisuguseid muid tunnuseid, et kui läheb selline spiraalne juhe, läheb kõrva, siis tegemist on tõenäoliselt miskit tüüpi kuulariga. Et seal on nagu sellised, noh, sellised nagu kihistud, et mille alusel sa... Ja just ikkagi, kuidas sa neid kirjeldusi kirjutasid, et mida sa nagu... Mida sa sealt pildist ära üritasid jätta? Ma üritasin pildist... Selle on mõne võrra võibolla nagu näilisel lihtsam vastata. Et ma üritasin pildi või sellest kirjeldusest välja jätta hinnanguid. Võimaluse korral... asjade otsest nimetamist. Ma kirjeldan lippe, ma ei ütle, mis riigi lipud need on. Ma kirjeldan vappi, ma ei ütle, mis riigi vapid need on. Ma kirjeldan inimesi, ma ei ütle, kes need inimesed on. Meie kultuuriruumis ja võib olla mõnel pool meie lähiümbruses, kui sa ütled, no, oletan, et sa ütle Siim Kallase nime, siis võib-olla keegi isegi nagu aimab, kellega võiks olla tegu. Väljaspool seda kultuuriruumis ei oma mitte mingisugust tähtsust. Okei, okay, Donald Trumpi tõenäoliselt teatakse ka kusagil Indoneesia väikeses külakeses mereääres. Tõenäoliselt. Mida ma üritasin saavutada? Eelkõige neutraalsust. Ma võtsin eeskujuks kirjeldused, mida kasutatakse üldjuhul vaegnägijatele kujutist või muud liiki visuaalse informatsiooni kirjeldamisel. Võimalikult detailselt, võimalikult selgelt rääkides ainult sellest, mis on pildi väljas, ma üritasin samamoodi vätta välja kõik selle teadmise, mis me teame, et mis jääb kaadriservast välja. Ma jätsin välja ka kõik ajastule iseloomulikud. Aega defineerivad elementid. No, mõned asjad defineerivad aega selles suhtes, et ekraan ei ole enne teatavat hetke ajaloos. Samamoodi kaablit, mis läheb kõrva taha, ei ole enne teatavad hetke ajaloos. Mingi piirini see on ikkagi defineeriv, sellest ei pääse. Et üritasin jääda võimalikult nagu selle pildi keskseks. Selle algne punkt on seal, et see ilgelt vastik mingisugune väljend tõesti jälestan seda juba, et hea pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna. Nende kirjelduste seas on eelmise aasta pressifoto võidu töö. Ja üks kõik, kuidas ma nagu vaeva ei näinud, ja siis püsides ainult pildi väljal, no ikka ei tulnud 1000 välja. Umbes 500 pigistas.
Siis oleks pidanud minema juba nagu totaalsetesse detailidesse, üle lugema kõik väikesed õied näiteks. Aga kõik rääkides, rääkides sellest nagu neutraalsusest selles kirjelduses, siis noh, ütleme, üks asi, mis silma hakkab, on selline teatav iroonia või noh, miks ma ka küsisin selle järgi, mida saavutada tahtsid, on see, et noh, kui ma kuulesin, siis ma üritsin kogu aeg välja nuputada, et noh, et mis võib olla see koht, kus sa nagu vääratasid või? Et näiteks, kui sa kirjeldad kolme lõvi, ma tõsselt ei mäleta milleni, aga umbes nagu nälgivad kolme nälgivad kui ötina. Minu midagi tavalist, ma nüüd ilmselt liialdasin. Mis kolm stiliseeritud lõvi. Nälgin stiliseeritud lõvi. Aga ikkagi nälginud lõvi. Et olid nagu mingid sellised kohad, kus mul tekis nagu küsimus, et kas see on nagu... Ühepoolt, kas see tegi tööle head või halba? Et ühepoolt see muudab selle pildi lihtsamini vastuvõetavaks, ka selle kirjelduse enese lihtsalt meeleolukumaks ja läbi selle lihtsalt pertseptsioon on palju parem. Aga teiselt mind kohe hakkas nagu huvitav, et kas see läheb nagu välja sellest, kas see muutub hinnanguks? Okei, Eesti vapiga mul on oma probleem. Selles suhtes, et vabandust, ma ei suuda uskuda, et need on pantrid. Vaadake National Geographicut või Animal Planetit. No, ei näe välja sellised. Lõvid näevad. Need on stiliseeritud. Ja need näevad välja sellised, nagu nad oleks terve selle kuiva aja pidanud nälgima. Siin ei ole hinnangut. Aga nüüd üks nendest fotodest on video, mis on digitaalses järjeldajatuses lisatud mõned detailid. Sõnaga on see uisutajate finishit kirjeldab video, mida Tõnu Karjatse loeb nüüd tekste. Ja Tõnu Karjatse loeb seda teksti sellise tõeliselt entusiastliku nagu spordireporteri nagu hooksusega see tekst on ma ütlesin vahepe ette kujutada, et huvitav, kuidas see väga kuivalt kõlaks, et kui see oleks nagu selline kuivalt loetud, et mis nagu juhtuks, aga sellega see on teks huvitav, palju sa Karjat selle nagu ette ütlesid, kuidas ta peab neid lugema või Tõnu Karjat see hääl ise, juba Eesti kontekstis hakkab tööle, et sul on see nagu see raadio hääl, Kas sa andsid Karjat selle mingid juhiseid ka? Ma palusin tal kõik tekstid lugeda sisse samamoodi, nagu ta loeb kultuuriuudiseid. Mulle tohutult meeldib see täiesti neutraalne, ilma hinnangut, et ta lugemise stiil. Tal võib see meeldida, võibolla meeldib, võibolla ei meeldi. Aga tema hääl ei lase seda kunagi välja kosta, mis on tema hinnang sellele, mida ta loeb. Välja arvatud siis see sama enne kirjeldatud lugu, kus see tekst on jagatud kaht osa ja siis esimese osa kohta ma palusin tal lugeda seda sisse, nagu tema loeks spordireportaaži ja tagumine osa, mis on siis kirjeldus, oleks tema tavapärane kõneviis. Ma andsin talle mingisugused juhised selles osas. Jah, selle pildi puhul on isegi nagu tunda selline kahe, et sul on see video ja siis video sai läbi ja siis on nagu PS. Ma kahtlustan, et igasuguse liikuva pildi kirjeldamine on oluliselt keerulisem. Ongi oluliselt keerulisem kui seisva pildi, sest see liikuval pildil on oma tempo, see tempo on tähtis. Ja kui sa võtad see tempo maha ja hakkad kaadreid ükshaaval kirjeldama,
siis juhtub midagi hoopis muud, selles tuleb hoopis mingisugune teissugune lugu. Kogu see asja olemus kaob ära. Aga need pildid ise, need neli pilti, üks on siis video, millest me just rääkisime, siis on kaks pressifotot. Üks on saanud Trumpi valimiste ajast on vähem. Teine on Eesti Vabariigi mingisugune suursündmus. Ei ole. Ei, Eesti Vabariigi oma oli see kujuteldav mälupilt. Ja valimistuudiast. Valimistuudiast. See on aga üks video, üks valimistuudio kaader, mida kirjeldades sul ei ole ees nagu päris pilti. Siis on Trumpi valimiste ajast üks pilt, mis see neljas on? Ongi Eesti pressifoto. Okei. Et kust see piltide valik tuleb või? Tõepoolt on kõik nagu nii-öelda hästi tuntud pildid või? Mina muidugi täielikku meedias täiesti mitte lugeva inimesena. Mul oleks päris keeruline neid pilte tuvastada. Ma võib-olla olen näinud ka. Kui ma mõtlesin selle projekti peale, siis meemi kasutamise idee oli üsna algusest peale olemas. See võib-olla üks esimesi pilte, mida ma lõpuks ei kasutanud, aga mis oli olemas, oli totakas foto mingisugusest tõenäolisest troopilise mererannast, kus oli rannajoone juurde tõmmatud nool kirjaga kallas ja siis seal olid mingisugused kivimütakad, mille juurde ei tõmmatud nool siis Kaljusaar ja siis kusagi seal tagapoolist olid mingi väiksemad kivimütakad, mille juures oli kaljulaid tõmmatud nool. Puhtad sellepärast, et see on mingisugune nähtus, mis defineerib natukene praegust aega. Pildi ja teksti kokkupanek. Või et ühe pildi välja tõsmine kontekstist, selle sidumine mingi tekstiga, pool naljaka, pool iroonise tekstiga ja siis panemine selle mingis teise kontekst. See idee oli algusest peale olemas ja selles ka see spordivideo, milleni ma jõudsin üsna nagu hiljuti tänu tuttava sotsiaalmeedia voogu jälgides. Ma lootsin natukene, et Eesti presidendi valimisi mingil moel kajastatakse õigemini, et selle kajastuses mingisugune väike tükki jõuab ka pressifoto valimistele. Me lihtsalt ei osanud ettaimata, et see jõuab nii suurepäraselt ka finaali. Mälupildiga on natuke keerulisem lugu. Ma üritasin jälgida meedia vahendusel presidendi valimisi. Ja üldine mulje oli nukker. Välditi tõsistel teemadel rääkimist, kogu aeg oldi hästi miski eristanud kandidaate. Kõik näevad kogu aeg ühtemoodi välja. Iga üks teab, mis pidi tema nägu kõige paremini on. Kaamerasse vaatab alati sellisel moel. Naeratus on alati välja peetud õige. Ja see viimane debatt, ERR-i debatt millegi pärast kujutisena jäi natukene meelde. Pärast kontrollides või välja, et valesti. Aga mis on ka täiesti normaalne. Ja ma tahtsin sisse tuua selle muutuse, et kuidas asjad meelde jäävad.
ja kuidas need tegelikult on. Aga selles... Trumpi pilt. Trumpi pildiga oli see lugu, et ma otsisin väga pikalt. Ma arvan, et paljudele on meelde jäänud nendest presidendi valimistest mingisuguse pildipaarid, kus ühel pool on rahulik või naeratav Hillary Clintoni nägu ja teisel pool on mingisugune kole lõust. Ja kui hakata nagu otsima, siis hästi palju selliseid kõrvutusi on ka. Aga kui hakata nagu täpsemalt otsima, et näiteks, et kõige meeldejäävamad pildid, siis see on üks, mis erinevate meedia väljaannete nendes pildikogumikes pidevalt nagu esile tõuseb see Trumpi pilt. Või näete, mis esineb väga mitmes erinevas nagu selles kogumikus. Aga et kui sa nüüd ütlesid, et need on nagu tavalised pildid või mingis mõttes jääga ikkagi nagu tavalised pildid. Tähendab, miks ma küsisin, miks sa just need pildid valisid, on see, et sa... No, need on ikkagi nagu avaliku elu seisukohalt nagu olulised sündmused. Aga ütleme, kui rääkida kõige levinumast pilditüübist või et sa oleks mind... kui poliitikutele on nagu see igal ühel oma see õige nurk, mille alt kaamerasse vaadata, siis kui me räägime näiteks selfidest, siis on nagu terve nagu vorm, et me saaksime nagu sandrit kirjeldada vast, et ja mis nagu kõneleks mingis mõttes nagu samamoodi või et kui sul on siin praegu see aasta pressifoto ja selle kirjeldus, siis oleks võinud läbi ühe selfi kirjelduse kirjeldada veel umbes paart miljonit kaadrit. Et ka sealt tuli mul nagu see teemavaliku küsimus, et kui oluline see sündmus seal taga on? Või no, ütleme, miks sa valisid nagu need fotod, millel on see sündmus küljes? Sest see videotöötluses külge pandud nägudega video on natukene näide nagu sellisest teisest küljest. Tõepoolt, okei, see on mingi legendaarne nagu finish, aga läbi selle videotöötluse on sinna tekitatud see sõike, või ma ei tea, äkki suks pead nagu kassi videot kirjeldava või kassi pilti või selline. Mingis mõttes seda näitust võib vaadelda loogilise jätkuna 2015 Draakoni galeriis olnud näitusele. Käisin kaameraga siis avalikus linnaruumis pildistamas Eesti poliitikuid, kes parasjagu suhtlesid oma valijatega. Ja tookord ma alustasin seda projekti lootuses, et äkki leiab midagi nagu ägedat või et keegi tuleb ja poseerib või kas või, et seal tekib sõna, ma ei tea, vastas kandidaatide vahel või ma lootsin, et juhtub midagi. Ja siis, okei, tõsi, need valimised olid talvel või väga vara kevadel, talvel. Kevad ei olnud veel alanudki. Mis tähendab, et see ilm seab teatavad piirid, millised inimesed välja nägid. Aga põhimõtteliselt kõik need poliitikud nägid välja sellise mütakad, pokud. Natukene näsakad, natuke kühmus. Sisetingimustes samamoodi, et kõik mehed on ülikonnas. Väga vähesed nendest meestest nagu aimavad ülikonna kandmise etiketti. Nii palju teatakse, et nööbitakse eest lahti, kui istutakse. Aga seda, et üldiselt, kui püsti seistakse, esinetakse, siis ei hoita kätt taskus nööbide eest lahti. Üldiselt lips ei ole sealt nagu pintsakualt väljas. Mingid elementaarsed asjad natuke näevad silma. Ja teine asja on see, et see on aval, et igal juhul ükskõik, et isegi see mingisugune totakas telk
kusagil keset linna on avalik esinemine. Sind vaatab palju inimesi, tõenäoliselt ka päris palju kaameraid. Nad võiks olla teadlikud sellest, et need kaamerad nüüd ümbritsevad. Võiks seista näiteks sirge seljaga. Mingid pisikesed asjad. Ja mind jäi kummitama see, et kuidas sa esi välja nägi. Nägi välja sükkene hall. Ja no sellest tekis huvi Eesti presidendi valimiste vastu, mis täiesti juhuslikult ajaliselt peaaegu, et kattus USA presidendi valimistega. Lassin teada, et milline on see ikonograafia. Ja. Sellest on need valikud tingitud, sellest presidendi valimised. Teema. Paraku ei ole selfisid. Trump alles õpib nutitelefoni kasutama. Tal oli enne BlackBerry. See on oma ette lugu, kuidas kõik Valge Maja IT-tüübid olid taga jalgadel sellepärast, et Trump kasutas telefoni, mis oli selgelt turvarisk. Ma mõnes kogu mõtlesin, et BlackBerry on just see, mida kasutatakse siis kõik taheta, et pealt kuulata. Ei, selleks on veel eraldi teema. Okei. Ja selline otsene huvi nagu mingite poliitiliste valikute vastu on isegi veel varasemas ajas olemas. Siin on need kineetilised installatsioonid, kus see oma valikust teada anda läbi selle, et nagu generaatorit väntama. Et see motiiv on su töödes hästi sügaval sees. Ja sellest siis veel varem ka tegelikult pidu katku ajal, kus see pilt ise panna. Ja õigus. Õigus. Aga teine selline, ma ei saa nüüd öelda kordu, aga ütleme üks asi, mis nagu iseloomustab sinu töid, on see, et sa oled päris paljudele kunstnikele nende teoste lahenduse juures nagu konsultandiks. See on natuke nagu Neeme külm valges kuubis, et mulle väga meeldis, kuidas kui Neeme tegi arhitektuurimuuseumis selle Balti börsijoone näitust, aitas nagu teostada, siis sujuvalt see Balti börsijoone konteineritest kaks posti ilmusid Kumus Neeme näitusele. Et on mingid asjad nagu korduvad. Ühel poolt ta teeb ühele või teisele näitusele just kui kujundust, aga läbi selle see muutub ka vaikselt tema tööks või need asjad aga infiltreeruvad ka sinna. Et ma sinu tööde puhul näen ka sellist nagu tendentsi, et kuivõrd sa päris palju aitad teisi autoreid nende asjade lahenduste juures, siis mulle kõige tundub, et sa ka oma töid nagu seda tehnilist lahendust kogu aeg nagu viimistad või lükkad kuskile mingisugusesse järgmisesse kohta või. Et nüüd võiks juba hea, kui ma suudaksin selle tõdemuse pealt nagu küsimuse ka vormistada. Kui oluline sulle enesele selle töö juures on tema see tehniline lahendus? Tõepoolt see väitsu nüüd, et seda pidi nagu tegelikult nagu habras, et kui võrd ühtegi pilti ei ole, see on nagu see ruum ja sul on vaja see ruum kuidagi nagu ära lahendada või ära täita. Ja ära täita, tegelikult küll. Ja kõikki luua nagu selline situatsioon, et nii, et me nüüd tulime näitusele ja kõik saavad aru, et tulid näitusele ja saavad ka aru, mida nad peavad nagu, mis on see, mida nad peavad nagu aduma või. Et kui oluline selle tehnilise lahenduse välja töötamine sinu jaoks selle kogu töö loome protsessi juures on. Nüüd vist on see koht, kus ma võin julgelt ka välja öelda mingisugus kaks piirangut, mis ma seadsin endale näitust tehes. Piirang number üks oli see, et see peaks olema nii odav kui vähegi võimalik. Ja teine piirang oli, et see peab olema küll tehniline, aga tehniliselt nii kerge, et põhimõtteliselt iga üks, kes suudab
trelli ja ootekolbi käes hoida, saaks sellega hakkama. Pean tunnistama, et esimest punkti ma natuke vist, esimene punkt vist nagu nii hästi ei õnnestunud lõpuks. Aga noh, teine punkt, kui keegi tahab, ma võin anda joonised, anda informatsiooni, kuidas see käib, siis tegelikult see on, nagu, see on tõesti imelihtne. Teha seda sorti suund kõlar on imelihtne. Mm-hmm. Natukene keerulisemaks läheb asi siis, kui tahta seda heli suunata. Aga see on võimalik. Lisab eelarvele natuke lisab juurde. Aga hetkel, kas hetkel ei olnud piisavalt suunatud? Ei, no hetkel see on lihtsalt suunatud otse alla. Mm-hmm. See tekitab sellise helikardina. Ja no meil on neli sellist pilti, kui all seisad, siis kuuled. Aga no põhimõtteliselt, no, kui natukene vaeva näha, siis selle võib ka täiesti ainult mingisuguse ühte punkti suunata selle heli. Kui natukene veel rohkem vaeva näha, siis... No, põhimõtteliselt võiks panna heli mingit sulatuses inimest jälitama. Teoorias. Mm-hmm. Ma ei tea, kas minu oskused praktikas lähevad nii kaugele. Et siin oli kaks piirangut ja... See, et ma tahtsin teha tekstiga, mis on sisse loetud näitust, on omaette probleem. Ma ei tahtnud kasutada kõrvaklappe väga mitmel põhjusel. Kõrvaklapid on ülimalt eksklusiivne. Suhtes, et korraga saab neid kasutada üks inimene. Ühte paari kõrvaklappe saab korraga kasutada üks inimene. Mis tähendab seda, et kui juhul kui kogemata on rohkem inimesi kohal, siis keegi lihtsalt vaatab teist inimest kõrvaklappidega. Kõrvaklappid enamasti on esteetiliselt mitte väga... No valik on väike. Valik on väike, jah. Et see... Ja keeruline on ise nagu mingit muutusi teha. Just. Ja kolmas põhjus, miks ma ei tahtnud kasutada kõrvaklappe, on asjal, et ma tean päris palju neid inimesi, kes näituse saalis kunagi ei pane kõrvaklappe endale päeva. Mm-hmm. Erinevatel põhjustel. Mõni inimene ei pane neid päeva sellepärast, et põhimõtteliselt keeldub sellises eksklusiivses mängus osalemas. Mõni sellepärast, et see ei ole hügieeniline. See on nagu põhjus, miks ma välistasin kõrvaklapid. Tavapärased valjuhääldid, siis tekib see probleem, et need helid hakkavad liikselt sulanduma teine teise sisse häirima. Plus see, et mind on alati huvitanud natukene ka ehituse külastaja kontrollimine. Teatav interaktsioon... sundides teda kõndima läbi mingisugust totakat trajektori näituse ruumis, siis sobib mulle. Ja või kui sul nendes generaatoriga töödes, kui sul oli see demokraatia, kus sul on vaja nagu vähemalt kahte inimest selleks, et kolme vändata, selleks, et töö nagu hakkaks tööle sellena, mis ta on mõeldud. Ja see pidu katku ajal samamoodi, et tehke nüüd minuga midagi, et... No, see tingis mingis mõttes selle tehnilise lahenduse. Reaalne tehniline lahendus siin kohal tänusõnad Sulo Kallasele, kes mingis mõttes on kaasautor selle puht tehniliste valikut läbimõtlemisel. Valikuid oli veel, lihtsalt see tundus kõige... lihtsam, kõige rohkem ise tehtav versioon. Aga tulles nüüd korra tagasi selle pildi teksti panemise juurde, aga jälle rääkida sellest asjadest, mida sa varem oled teinud, siis sul oli ka see fotoputka, mm-hmm. kus sa tülkisid pilt
liiguti muusikas, eks ole, pildi pealt loeti RGB nagu levelite järgi ja siis sellest tehti nagu see heliline vastend. Ja seda, et sa oled seda pilti ka ennem nagu audiosse pööranud või pildi meediumist üritanud nagu seda muud nagu välja imeda, et kas see on, kas lisaks sellele, et sa ei tahtnud teha pilti, kas seal on sul ka mingisugune pikem teema sellega, et sa üritasid selle pildi nagu teise meediumisse tõlkimine, kas see on midagi, mis ikka kuidagi üldisemalt köidab? Mind köidab tõlkimine teise keelde. Et kas see on äkki Toropi väide, et igasugune tõlkimine on algse teksti täiesti nagu varjamatu kriitika või? Ma meeldib tõlkimine, aga see, et miks ma kasutasin praegu sellist seda võtet, et võtta kujutis tõlkida see sõnadeks on asjaolu, et see on päris mitmed tehnoloogia ettevõtted näevad praegu päris palju vaeva sellega, et alustas sees, et üles otsid mingisugused märksõnad pildi pealt. Kuni sinna maale, et võimalikult täpselt kirjeldada pilti. Ja isegi veel kaugemale, et siin mõned, ütleme siis rakendused, üritavad pilti tõlkida enda jaoks arusaadavaks. Tõlkida kujutist enda jaoks arusaadavaks ja siis uuesti sellest nagu pilt luua. Kui hästi toimub selline mitmekordne tõlge, see on praegu teema. Või siis hetkel beta-versioonis veebirakendus, kuhu sa lohistad oma foto, siis mõnda aega mingisugused ruudukesed vahetavad ekraani asukohta ja siis öeldakse sulle protsentides, et kui lahe su pilt ikka on. Ja põhimõtteliselt, et miks on see pilt lahe? Näiteks, et tegin katse fotoga kivast, mille ma olin teinud tema Valgaleri näitusel mustvalge filmile, siis oli cool sellepärast, et seal oli pintsaku ja kaabuga mees ja pilt oli mustvalge. Ja see oli väga cool foto. Ja samas vedasin sinna ühest teisest projektist ühe pildi, kus oli kaks pilti kõrvuti. Ja see ajas sellel asjal juhtme kokku, see ei saanud ka aru lõpuks programm, mis on. Mm-hmm. Ja tõlkimine on õhus, kujutise tõlkimine on õhus. Selles mõttes see masi, mis ütleb, miks su pilt on lahe, on huvitav. Ma ka just iluti kuulsin ühest Eesti startupist, mille robot tegeleb sellega, et ta tuvastab, kui vana on inimene. Mm-hmm. Siis tingimata isegi mitte pildil, vaid ka näiteks laivis kaameras, et umbes poemüüja ei pea nüüd ise tuvastama, tegelema nagu probleemiga, vaid mingi robot ütleb talle, et kuule, et näiteks nagu dokumenti küsime. Või ütleme, automaat kassades näiteks kaob ära see probleem, et sa pead kuidagi kellegile seal lehvitama, et kuulge, laske mul nüüd see õlu ära osta. Aga siis selgus, et üks selliseid huvitavaid tegureid selle algoritmi juures, mis nagu õpib, on see, et on eraldi uurimissuund, mis tegeleb sellega, et kuidas see masin ikkagi õpib, et mille alusel see masin siis nagu aru sai. Et selgub, et ei ole üldse mitte nii selge, et arvutu näetakse seal tuhandeid pilt, eks ole, ja siis ta lihtsalt
ahah, noh, öelda, et ütled talle. Aga selgelt oma ette uurimussuund, et mille alusel ta siis ikkagi nagu tuvastas selle kellegi vanuse näiteks või nii edasi. Et selles mõttes see tõlkimine on nagu huvitav, aga seal tekivad veel mingisugused hästi kummalised kiistused. Et mul... Seal tekivad täitsa toredad tobedused Microsofti keelepõhine tehisintellekt võeti väga ruttu maha, seepärast, et inimesed õpetasid ta ebasobivaid väljaütlemisi ütlema. Natuke samasugune asi juhtus nüüd üsna äsja Eestis, kus üks minister astus tagasi ebasobivate väljaütlemiste pärast. No. Aga üks küsimus veel lõpuks, mis on seotud selle looga, millest sa alustasid? Selle Siim Preimani jutustatud looga, kuidas fotoosakonna näitusel ei olnud ühtegi fotot ja skulptuuriosakonna näitusel kõik tegid pilti. Mul on see ka tundunud aegajalt, no see on olnud nagu nii ja naa, aga ütleme, no, ala Lätis ja Leedus, kus on väga tugev selline, et kui meil on fotoosakonnad, siis kõik teevad pilti traditsioon, et see on väga nagu selge, et fotogaariis on ikka pilt, on ikka seina peal. Selles kontekstis on mulle kogu aeg meeldinud rõhutada seda, kuidas, et ei, siin oled ekas küll, et fotoosakonnas üks keegi pilti ei tee, et see ei ole üldse nagu mingi, no, see ei ole mingi teema. Ja ma olen selle eest ka tegelikult isegi aegalt kritiseerinud neid fotokuu kuraatori näitusid, et kui kuraator kuskil oma tekstis jälle poetab selle, kuidas foto ei ole nagu pilt seina peal, siis et kui keda sa siin nüüd õpetama tulid, et see Eesti kontekstis peaks nagu sellise lause lihtsalt nagu välja toimetada kuraatori tekstis, sest see lihtsalt ei ole nagu mingi pädev probleem. Ja aga mul olekski siis sulle, kui ikka fotoosakonna õppejõule küsimus, et aga kuidas, et miks siis ikkagi fotoosakonnast pilti tehta ja kas see on hea või halb? Et kui Siim Reimann oli öelda, et Laimre oli kuidagi kurva näoga, siis mul on jälle kogu aeg tundnud, et Laimre ongi nagu see, kes on nagu tinginud selle situatsiooni, et ei tehta ja sellel on oma nagu ka positiivne pale või noh. Ma arvan, et on väga hea, et tudengid valivad enda teose jaoks sobivaima meediumi. Ja kui vaja, siis nad teevad ka fotot. Et siis järgmine näitus kohe pärast selle teise kursuse näitust on praegu, okei, teet ei ole järgmine näitus. Praegu on Arsi projektiruumis avatud kolmanda kursuse lõputööde näitus, kus on foto meediumina täiesti arvestatavalt eksponeeritud ja esindatud. Klassikane foto, isegi mõni on raamis. Mina ei näe selles probleemi. Ma arvan, et isegi Eestis tuleb ikkagi veel siiamaani öelda, et foto ei tähenda tingimata mustvalget analooglaboris ilmutatud 20 korda 30 sentimeetrit raamitud artefakti seina peal. Et see võib-olla nagu mida aeg edasi seda vähem tuleb sellel nagu tähelepanu pöörata, aga on olnud, ma arvan, et just nimelt 2011, kui esimene fotokuu ja oli Adam Budaki poolt kureeritud väga fotopõhine näitus, fotole keskendum näitus, siis oli igal juhul väga oluline nagu rõhutada seda, et fotograafi on rohkem seotud vaatamisega kui selle artefaktiga.
vaatamise režiim on tähtsam kui mingisuguse artefakti tootmine.